urabona Steven Sogo Steven Sogo n'umugabo yaje kudutora kuri aeroport saa 6 z'ijoro. Nta wundi muntu yobikora atari inshuti yawe. Kandi ibyo bintu Sogo sinabifata mineneko, sinshobora gufata mineneko amasaha waje kudutora ku kigo cy'indege jewe na Titi turiko na Titi avuga bafite ibintu bidasanzwe, ariko kandi mu by'abasi ntabwo twaje gutembera cyangwa muri bintu byo gukina, twaje mu gikorwa gitumira abarundi bose kugira urukundo mu bantu, urukundo rw'igihugu cyacu, dukunda igihugu cyacu, dukundana abarundi aho turi hose, abo muri diaspora dukundane. Chuki ya nini? Ya nini? Tuzi turi abarundi, tuvuga ikirundi, nuko rurimi rwacu. Agaruka turi gato, tupendane bwana. Sogo. Urukundo rusaba kwihangana, iyo turi bose peace and love, tujenge taifa yetu. Urukundo ruturange hose mu ngendo. Urukundo niyo nguzo yetu sisi sote, tujenge taifa yetu. Urukundo ruturange hose mu ngendo. Ibi ni muri byo gukora tuzirashikiza muri sine. Saluta.